عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في هذه الفورماسيون. دونك باش تلقاو ان انصومبل دو فيديو sauvegarder في البلاي ليست هذايا pour expliquer donc les notions de base du logiciel Access. Ben, donc ce logiciel اللي تلقاوه parmi donc la collection Office. Il suffit donc d'installer Office. تلقى le logiciel Access. Ben, donc, le logiciel Access nous permet de créer des bases de données. Je parlais en fait une base de données. Une base de données, il y a un ensemble de tables. Et là, je vais sauvegarder les données اللي عندي في société. Par exemple, إذا كان أنا عندي des produits à vendre, donc je vais sauvegarder la liste مثلا des clients. une table نحط فيها par exemple la liste des produits. باش نحط في table واحدة أخرى les commandes passées par ces clients. كيف ما برشا des exemples. نجم زادا يكون مثلا un enseignant et il va sauvegarder la liste des étudiants. Donc voilà les données n'importe اللي أنا نحب نسجلهم. donc باش نسجلهم dans des tables. donc هنايا نشوفوا قدامنا الشيما هذايا schéma conceptuel. donc عندنا هنايا 3 tables. voilà هذايا في access. donc la représentation d'une table. voilà. في التابل client نلقاو les caractéristiques de chaque client. numéro SIN, nom, prénom, adresse, tel. Et في التابل voiture مثلا immatricule, code client, marque, modèle, année. في التابل réparation, donc كيف on a les caractéristiques qui concernent la réparation de chaque voiture. donc numéro de réparation, numéro du matricule de la voiture réparée, date réparation, type de panne et le prix de la réparation. Ben, donc كما لاحظنا في الشيماء هنا فما une relation qui existe ما بين les tables هذوما. donc le client il possède cette voiture. donc في التابل voiture باش نلقاو le code du client اللي هو معناها عنده الكرهبة هذايا. donc le code client نلقاوه في التابل voiture كيف في الريباراسيون. je vais sauvegarder pour chaque voiture réparée, donc le numéro du matricule qui concerne cette voiture. Voilà. Ben, donc cette relation نفهمها أكثر. donc عندنا cette liaison في الشيماء هذايا. عندنا هوني مكتوبة ان وهوني انفيني. donc اش معناها هذه الرelation؟ معناها un client possède un ou plusieurs. هذايا معناها ينجم يكون عنده كرهبة وإلا أكثر من كرهبة. donc cette relation infinie معناها plusieurs. كيف زادا pour cette relation. donc la voiture معناها cette même voiture مع نفس الكرهبة تنجم تكون réparée une seule fois ولا تنجم تكون عندها قداش من enregistrement متاع réparation في l'agence de réparation. هذه معناها ينجم يكون الكليون جابها قداش من مرة. donc تتسمى الرelation هذيا 1 étoile. معناها نعرفوها احنا في الكونسيبسيون تتسمى 1 étoile 1 à plusieurs. voilà. donc قلنا هذه الرelation تربط ما بين لي تابل هذوما. حاجة أخرى donc نلاحظوها. donc cette clé اللي نشوفوها في كل تابل هذه تتسمى الكلي بريمير. يعني كل كليون عنده identifiant unique. يعني مثلا بالنسبة للكليون حطينا هنا numéro de carte d'identité. donc بالنسبة للكلي بريمير هو معناها unique pour chaque table. ما نجمش نلقى أنا دو كليون عندهم نفس النيميرو سين ولا زوز كراهب مثلا عندهم نفس النيميرو دي ماتريكول. لازم معناها الكلي بريمير يكون حاجة unique خاصة معناها بالتابل هذيك. donc une fois عملت أنا الكرياسيون دو chaque table لازمني نختار la clé primaire. وهذوما ce sont معناها des caractéristiques عاديين. ce qui nous intéresse هي la clé primaire اللي هي unique pour chaque table.
باهي توا نشوفو نحنا في الفيديو الجاية la création des tables comment معناها ça se passe la création des tables كيفاه باش نعمل les champs هذوما pour chaque table et كيفاش باش نعمل زادا liaison ما بين les tables